Ferðakaupstefnan Vestnorden, þetta risastórt dæmi í ferðaiðnaðinum. Þetta hlýtur að þýða ansi mikið fyrir Suðurnesin. Já, fyrir ferðaþjónustu á Suðurnesjum þá þetta alveg geysistórt tækifæri. Við erum búin að vera að vinna í rauninni að þessu í 5-7 ár að svona koma því að við getum tekið á móti Vestnorden, við viljum taka á móti svona ferðakaupstefnu. Og það var í fyrsta skipti í rauninni í fyrra sem að það var möguleiki. Af því að fyrir svona kaupstefnur þar sem að koma seljendur og kaupendur allstaðar á landinu og allstaðar úr heiminum. Þess að kaupendurnir að koma og seljendur frá Grænlandi, Færeyjum og Íslandi. Til þess að geta tekið á móti svona viðburði þá þurfum við að geta boðið upp á gistirými sem telur 600 herbergi með baði. Þannig að við erum búin að vera bara á Excel-listanum og tína inn, erum við komin og höfum mörg herbergi til að geta boðið upp á þetta. Og síðan þurfum við náttúrulega að geta boðið upp á aðstöðu, bæði fyrir kaupstefnuna sjálfa, viðburði tengt henni, afþreyingu, veitingar, við þurfum að hafa alla þessa þætti inni líka og svo loksins fór þetta að smella saman hjá okkur og við urðum allt í einu staður sem að möguleiki var að halda þetta á. Og svo núna á þessu ári með eldgosið þá náttúrulega ekki hægt að segja nei við svona viðburði. Þannig að það alltaf að smella saman og COVID að slakna á því, þannig að þetta alltaf gangu upp. Hafði kaupstefnan einhvern tímann í hættu að hún ekki eða þið frestuð? Já, hún átti náttúrulega að verða í fyrra, 2020, en út af COVID þá þurfti að annarkvort aflýsa henni eða fresta henni. Það var tekin í rauninni ákvörðun að fresta ráðstefnunni þannig að það væri hægt að halda hana hér að ári og nú komið það ár. En hún var haldin bara á vefnum og þar sem við gátum allavega hitt mögulega kaupendur og heyrt þeim hljóðið og það var ákveðin meðbyr á þeirri sýningu sem maður heyrði af fólki að það hafði þeir seljendur á ferðum hingað til lands, þeir höfðu kaupendur sem vildu fara til Íslands, vildu ferðast og það endurspeglast náttúrulega bara í áhuganum núna að við vorum að reikna með sýningu sem að tæki 250 manns og það í rauninni að sprengja utan að sér og við þurftum að fá, eða Íslandsstofa og þeir sem halda utan þetta, þeir þurftu að fá sérstaka undanþágu hjá sóttvarnalækni til þess að halda þennan viðburð. Þannig að við erum með allar sóttvarnir og allt skipulag tengt því sem að skiptir heilmiklu máli. Þannig að þetta er ótrúlega spennandi tækifæri. Verða sérstakar ráðstafanir, munu gestirnir fara í próf eða eitthvað slíkt? Já, allir gestir í rauninni sem að koma frá þess áttar löndum eða markhópar og markasvæðum, þeir þurfa að fara annarkvort í PCR-próf eða antigen-test og sýna fram á það að þeir séu neikvæðir til þess að geta komið inn á sýninguna. Og við vinnum það með þeim að passa upp á það að allir séu jákvæðir, neikvæðir, mega koma inn og síðan þurfa aðilarnir einnig að sýna fram á það í rauninni að þeir séu neikvæðir þegar fara áfram af því að þessir kaupendur sem eru að koma til landsins, þeir eru líka að fara í ferðir bæði á aðra landshluta hér innanlands og síðan Grænland og Færeyjar. Þannig að þetta er lengri ferð, þetta er lengra prósess fyrir þá sem eru að koma erlendis frá, þó að þetta séu kannski bara 3 dagar hér akkurat inn á svæðinu. En teljið þið hjá markaðsstofu Reykjaness að náttúrulega augun beinast að svolítið þessu svæði, verandi með eldgosið og í nálægð við flugvöllinn og annað, þetta er alveg risastórt tækifæri til þess að auglýsa svæðið vel upp? Já, algjörlega. Náttúrulega það að það hafi komið eldgos inn á svæðið, það bara sett okkur inn á kortið eins og við talaðum áður. Við erum að í rauninni hoppa 15 ár fram í tímann hvað varðar markaðssetningu á áfangastað.
Núna getum við í rauninni breytt áherslum hjá okkur í staðinn fyrir að vera að ýta því að fólki að við séum með áhugavert svæði og þeir ættu nú að senda gestina hingað, að þá erum við að segja í rauninni bara velkomin, hvað getum við gert meira fyrir ykkur og benda þeim á aðra hluti sem hægt að gera hérna og okkar fókus getur farið að fara meira til aðilana og til annarra áningastaða innan svæðisins. Þannig að, og ekki síst hefur þetta áhrif bara víða annar staðar í atvinnulífinu og inn í samfélagi. Þannig að við getum miklu meira verið að horfa til þessa að þú sem íbúi og þú sem fyrirtæki rekstraraðili hérna á svæðinu, þú getur tekið þátt, þú getur haft áhrif á allt annað sem við erum að gera með áfangastæðin og þróun á honum. Já, bæði aðilar sem að tengjast ferðaþjónustunni, meðal annars líka eins og náttúrulega veitingastæðir sem má gera ráð fyrir að allir veitingastæðir á Suðurnesjum með allavega hérna í kringum Reykjanesbæ verið fullir hérna öll kvöld og meðan að kaupstefna stendur yfir. Já, við vonum það náttúrulega. Þetta eru kaupendur og seljendur 400 og síðan eru þarna hátt í 80 mann sem eru starfsmenn og aðrir í kringum þetta sem að þurfa að borða og sofa og annað slíkt og mér skilst að gistirými sé uppbókað á svæðinu í næstu viku og auðvitað tækifæri þá fyrir veitingastaði að fyrst að fólki að koma inn á svæðið þá geta þau tekið þátt í þessu með því að bjóða þeim velkomna inn á veitingastaðina og það eru margir sem eru líka að taka þátt bara í þessum boðsferðum sem að verða í boði inn á Vestnorden. Við erum með ferðir í 15 hópa sem að fara Reykjanesið seinnipartinn á þriðjudegi, þannig að þið mega vona á því að það séu mikið af rútum og bílum á ferðinni að skoða og þannig að það verður mikið að vera hjá okkur. Eru fjölmiðlar að koma líka? Útlendir fjölmiðlar? Já, það er einmitt sérstaklega verið að halda utan um það. Við tökum þátt í því með Íslandsstofu í rauninni að fá blaðamenn og fjölmiðla til að bæða fjalla viðburðinn og svo líka að kynna þeim fyrir áfangastaðnum. Þannig að það er svolítið fjölbreyttur hópur sem er að koma og allt snýst þetta í rauninni um kaup og sölu á þjónustu og áfangastaðnum. Þannig að við viljum sýna okkar besta andlit á þessum tímapunkti og reynum að bera það fram sem best við getum. Áttu vona því að þetta geti haft þýðingu fyrir svæði svona í náinni framtíð að geta sýnt fram á að það sé hægt að vera með slíkan svona stóran viðburð hérna. Opnar einhverja dyr fyrir aðra sem að fara að hugsa til Suðurnesja Reykjanesins að hér sé tilvalið að vera með ýmsar uppákomur og stærri viðburði? Já, algjörlega. Eins og staðan í dag þá getum við með mjög góðu móti haldið ráðstefnu eins og hérna í kringum Hljómahöllina fyrir 400 manns. Núna erum við að tala 500, þannig að við erum að spenna bogann töluvert. Síðan þurfum við þá bara að hugsa aðeins út fyrir bóksið, út fyrir rammann, hvernig aðstöðu við höfum. Viðburður eins og þessi hefur náttúrulega miklu meiri tækifæri í frekari sölu af því við þurfum líka að fylgja þessu eftir viðburðin. Þá þurfum við að þakka fyrir okkur og minna á og benda fólki á hvar það getur fundið frekari upplýsingar um það sem eru í boði. Og svo til framtíðarleiti varðandi bara almennt fundi og ráðstefnur á svæðinu að þá erum við náttúrulega annars vegar að vinna með áfangastað þar sem við viljum að fólk auðvitað dvelji lengur og skoði svæðið og versli við heima aðila. Þá erum við líka að horfa til þess að við erum með flugvöll og þessast flugvallarþjónustu eins og svokölluð flugvallarþjónusta sem kallar á miklu örari þjónustuskipti í rauninni og tengt því að þá getum við haldið með svona milliríkja ráðstefnur og fundi og það er náttúrulega von okkar að til lengra tíma litið að þá sjáu fjárfestar jafnvel tækifæri í því að fjárfesta í bara alvöru ráðstefnu aðstöðu þannig að við getum farið að halda alvöru viðburði í hvernig formi sem það er. Þannig að í þessu tilviki þá kannski saknar maður Atlantic Studios sem var í rauninni stúdíó fyrir svona viðburði og hafði ákveðin tækifæri til þess. Nú þurfum við bara að finna nýjan stað og ný tækifæri. En að öðru leyti eru innviðir, getum við sagt, sem tengjast ferðaþjónustinu orðnir miklu sterkari þegar við erum að tala um gistiþjónustu, veitingaþjónustu og margt fleira og svo Eldgosið bara bónus í að
að núna vilja allir koma? Já, algjörlega. Við erum með mjög fjölbreytta flóru, bæði veitingastaða, afþreyingu, gistingu, þannig að við getum boðið mjög fjölbreyttum hópi upp á þessa aðstöðu sem við erum með og svo ekki síst í rauninni reynslan sem að þessi fyrirtæki hafa sem nú þegar starfandi í ferðaþjónustu. Það tekur tíma að byggja upp orðspor, það tekur tíma í rauninni sanna fyrir kaupendum og öðrum að við séum traustsins og þeir ættu að fjárfesta í okkur í að kaupa þjónustuna okkar. Þannig að við erum með alveg ótrúlega verðmæti í þjónustuaðilum og starfsfólki þess hérna á svæðinu. Þannig að rót að segja að þetta sé mörg 100 milljóna virði þessi næstu dagar, hérna næstu viku og jafnvel miklu meira en það þegar maður horfir til framtíðarliti þar sem tækifærin munu liggja. Já, ég hugsa það. Við getum sagt að núna erum við bara svolítið að fjárfesta í framtíðinni, í ferðaþjónustu og hvernig viljum við vinna með það? Það er svolítið næsta spurning og við þurfum bara, við þurfum bara að taka það skref og ákveða það í sameiningu. Hvernig viljum við verða sem áfangastaður og hvernig viljum við vera sem þjónustuaðili?